Kevbe Ẹdo ni rre owa, ivbi Ẹdo ni rre isi, mẹ nọ ovbi uwa, ọtiẹn uwa, na rẹn ye Faith Osakue, AKA Mama Sagbokan. Edo Union inauguration ceremony is happening live in Denmark. Me wey dey talk so, Mama Sagbokan, I will be there live and direct. If you know say you dey Denmark, no miss out this inauguration. Try and show up. Mẹ ne ọ guan na ya gha rre Denmark, ne I do gu ivbi Ẹdo ya fẹ ẹbọ bugie na, katekate rhie ima ghẹ Mr. Otata, erha nọ rẹn ne egbe nọ rẹn nọ mwa. The ceremony is November 1st, 5 p.m. till dawn. I will be there live and direct. Edo Union Inauguration 2025, live in Denmark, and I will be there live and direct with Mr. Otata One. Edo Union Inauguration, live in Denmark. Ye Denmark, emwa ghẹ ni mose mwẹ. Ivbi Ẹdo ya fẹ ni rre Denmark, wa ru ẹse o, vbene uwa ya ẹtin si egbe uwa koko ya ru inauguration na. Ọba mwa wẹ irẹn rre uwa iyeke, ọ wẹ ne uwa khian ghẹ ukpo ikhia ruẹ lọghe ọ. Ye Denmark, emwa ghẹ ni mose ni ya yo, Samudia wẹ ni wu.